Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Maurits Hassankhan, fori ambrabasi fu Granlanti Onderhandelingsorgaan, e ferteri o fa bigin bigin kaba yu o hari yu o trusu ben de. Wan fu mi, wan fu yu, wan fu mi, dyeme fu hei tumsi, lagi tumsi, ben de a ten di den suku fu feni makandra. A opo di Granlanti opo ala lanti mun, ala mun moni na 20 prosenti. Fori Hassankhan e sori taki noya so di netto nanga bruto kon miti, ala pai soleki overuur nanga toelage e opo. Sosrefi pensyun moni. Baka di grongudu afersi Natuurlijke Hulpbronnen Ministri David Abiamofo taki wan monti fu opo wan workshop na Marriott Hotel, ministri drai a switch fu start delfstoffenhervorming, sobun o fa den grongudu e go diki puru na doti fu kondre ini a ten de kon. Ministri Abiamofo prisiri dati Competitiveness and Sector Diversification Project, SCDS, baka omeni labalaba na pasi nanga akafutu te fu kba opo knapu fu waka soleki fa fiti. Ministri Riad Nurmohamed fu Lanti dan Wroko Ministeria OW stinga wroko makandra nanga monafersi ministri Armand Achaibersing fu sutanu na seibowtu harp moni puru na granlanti monisaka fu pai paiman di ben kisi weti barba kba. Paiman soleki di wegenautoriteit ben meki fu koti grasi na seipasi efu seigotro e go pai. Morosrefi aannemer di ben yepi clusterministeria OW, LVV nanga RO a pisten fu april go miti november 2001, di watra ben sungu kondre ini san memre, densrefi e go kisi den moni. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.